Leitung piancilin pawlpi khat hi hanga, tuhunteh pawl tuamtuam kiphuanin i om pen Pasian a lungkim diam? Hong bangci muh tam? Hih tengah leitung piancilin pawlpi khat hi hanga ci ngiatinah bul gen zezen ci ni. Ahi zongin pawlpi tawh kisai lian ahih leh bel leitung piancil hi sam kei in, Pentekote pawi ni a kipan hong kipan ci ni. Tua masang siah pen Pasian le Israel-te le Israel-te hong pian ma zong a kum tul bangzah hiam khat a om to lai ding hi a. Ahi zonginah hih tengah thudong pen i ngaihsutna ah a tungin a ci hi ngel. Pawlpi a tungin, pawlpi a kipat tungin a pawlpi khat hi hanga, bang hangin a tuhun ciangin a pawlpi tuamtuam om to hiam cih tawh kisai dotna ahi hi. Hin hih dotna i dawn nadingin a masa penpenin i phawk ding bang deih i hiam cih leh, dawimangpa inah kipumkhatna susia nuam, tua pen ama i nasep bulpi hi a, kipumkhatna a susia nuam den dawimangpa le ama hih theih zah a a susia dawimangpa in nakpitak na sem hi cih tua kiphawksak nuam hi hang. Tua kawmkalah ahih leh Topa Jesu inah thu um mite i kipumkhat nadinginah zong nakpitakinah thu hong ngetsak, kipumkhatna Topa i deih penpen hi cih zong kiphawksak nuam hi hang. I leitung tangthu a tampitak i et sanginah a diakdiakin ei tawh a kisai diak Lai Siangtho Judahte i thu pan tawmcik khat en to lehang, Pasian inah Judahte teelkhit teh ci ni, Mosi khangah Egypt gam pan paikhia a Canaan gam zuan dingah a paina uh ah, minam khat a ding uh, thukhun khat nei uh ci ni, thukham, thukhun khat nei inah minam khat, makai khat, tua cianginah gam khat a zuana a pai uh hi a. Ahi zong tua gam Canaan gam zuana a pai laitak mah un amau sungah bel kithuktuah lohna tampitak kilangpanna, kipawlkhenna ci mai ni, tampitak om a. Ahi zonginah a tua ci nimnempi mahin Pasian in ama vangliatna kilangsakinah Mosi makaihna tawh Canaan gam lut nading ciang tuninah tua khitteh Joshua le Caleb makai inah Canaan gam a lut uh ahi hi. In tua khit lam pekpek teh en suk ziau lehang Israel-te kumpi nei in a gam uh hong kiphelkhap sim kei cih khawng hi inah kikhenna pen a piang suksuk, a piang suksuk. Israel-te gam kikhenna bang zong Pasian inah Solomon i thuman lohna, tua cianginah David i gamtat khialhna tampitak hanginah zong Israel gam phel nih a suah hi a, kikhenna pi khat a piang ahi hi. A Pasian thu lam tawh kisai bang en lehang Judahte sungah a kibat lohna tampitak bel om sam na ven ahi zonginah a huampi inah sangpi nih om hi. Hin a nungsangah Thuciam Thak sung bangah tua sangpite gel pen nih inah a kikhente khat pen Hillel cinah, a khat dang khat pen Gamaliel cinah tua ban gen uh hi. Hillel-te hi vua le amau pen a liberal pian i cih dan hi a, Lai Siangtho ahi dana sang zo khol lo, a san zawh loh uh tam mahmah cih dan. Tua ciang tuate sung paninah Saduse i cihte hong khangkhia a, tua Saduse-te pen a diakdiakinah tua laitaka siampite sungah Saduse tam diak hi cih tua mu thei hi hang. In Saduse-te bang hileh Thuciam Lui khempeuh bu 39 ci ni, Judahte in 22 in khen uh inah, tua teng lakah a masa bu nga teng bek Lai Siangtho a sang uh hi. Mosi tungtawna Pasian piak bu nga teng bek Lai Siangtho in sang uh a, a dangte Lai Siangtho in sang lo uh hi. Thawhkikna bang um lo uh a, vantungmi cih khawng zong um lo in, up loh tuamtuam nei to hi. Ahi zongin amaute tawh a kilangkhat a kilehbulh ahi Pharisee i cihte om a, tua Pharisee-te in ahi vua le a upna uh bel khauh mahmah, conservative mahmah bilbel inah, kha cih khawng um, vantungmi cih khawng um, thawhkikna cih khawng um, Mosi i tungtawna kipia bu nga teng bek hi lo inah, tua Judahte a dingin bu 22 teng a um uh ahi hi. Hin amau i sung mahmah ah ci ni, a siampite sung mahmah, Pasian thuhilhte sung mahmah ah zong a huampi in pai, guipi ni in ah hong paisuk uh ahi hi. Tuate lakah sawltak Paul bang pen Pharisee te sung pan ah hong khangkhia hi cih Lai Siangtho tungtawn in ah mu thei hi hang. Tua teng a om khit teh, a tuate sungah, a Pharisee te sungah, a Sadusee te sungah, a tuamtuam in a om to lai, thukham hilhsiam mah, tua ciangin laiteite cih mah, rabbi tuamtuam zong om to lai uh hi. Ahi zong a huam in ah Hillel le Gamaliel a kikhen ahi hi. En Gamaliel i sang naupangte lakah a minthang pen ci mai leng zong kikhial ken cin, Paul a minthang pen ahi hi. In tua bangah kikhen to a om toto kawmkal ah Topa Jesu hun khawng ciangin ah bel a tua amau kikhenna pi nuai ah zong pawl tampi tak om uh hi. Gentehna in ah Judahte rabbi khat, sia khat hong piankhiat a leh, ama i thuhilhna a deih mi pawlkhat in zui a, tuate ama sang naupang hi pahpah hi. Gentehna in ah rabbi 100 om, tua 100 teng pen amau kipawlna om a, ahi zong tua sungah a vekun zong sang naupang ngah khol kei kha lel in cin ci ni, a siam zaw deuh, a hi zaw deuh te mah, a gualhuai zaw deuh te mah in zong sang naupang a hau zaw deuh uh hi in ah. Tua gentehna 50, zate lakah 50 bangin sang naupang nei kha thei ding ci ni. Pawlkhat ten sang naupang 30, 40 nei ding, pawlkhat ten li le nga bek nei kha ding, pawlkhat ten 20, 30 nei kha ding. Tua dan a om suk uh hi a, amau i a pawl pawl a om suk dimdiam uh hi in ah, tua pawl neu tampi tak pen Pharisee nam cih dan, ahih kei leh pawl neu tampi tak sungah Sadusee nam cih dan a kikhen to ahi hi. Tua bilbial teng khit ciangin ah a tomin gen leng pawlpi hong kipan hi. Sawltakte a lian 2na ah Kha Siangtho hong kumin pawlpi hong kipan cih tua i theihsa ahi hi. Jerusalem ah pawlpi hong kipan in ah, tua panin ah Judea hong kithehthangin Jerusalem kim ah khua tuamtuam ah pawlpite hong kiphut a, tua khit teh Samaria hong kikek to in, tua khit ciangin ah leimong dong i cih, Roma khua nangawn, Roma gam, Roma khua nangawn tungin ah khua tampi takte ah pawlpi hong om hi. Lai Siangtho sung tektek ah thu um lote bangin et uh teh, nungzuipite ahi a, Pasian nasemte, leitung a lumlette ci ta ngial uh hi. Tua ciangin ah mun khempeuh ah a kithehthangte, ahih kei leh mun khempeuh ah hih lungdamna thu a tungsakte ci khawng in ah zong kilo uh hi. AD 200 kim pawl in ah thuthei tampi takte bangin bang ci hiam cih leh hih tapidaw upna pen a kipat sawt nai het lo napi leitung mun khempeuh kizel khin ta ei a ci uh ahi hi. In tua hi in i gen nop bulpi pen a tungin Jerusalem pan Topa Jesu i genna mah bangin ah Judea, Samaria leimong dong a pawlpi a kiphut hi a, a om nai lo pan ah a kiphut ahih manin a diakdiakin tua hun lai in ah khua khat ah khat ta khawng om leh kilawm hi. In hih khua pawlpi om nai lo, gentehna in ah Philippi khua pawlpi om nai lo hong kiphut Paul uhte makaihna tawh, tua ciang amau a gal ah Thessalonica khua pai uh, tua khit ciang tuate pawlpi na om nai lo, pawlpi phut uh, tua khit ciang a Berea pai uh, tua khit teh paisuk paisuk in ah Korin khua tung uh, Korin khua pawlpi hong phut uh cih dan in ah kimu thei hi. Tua dan ah a tuntunna vuah pawlpi phut kawikawi uh a, pawlpi kipan cil ahih zah khat in khua khat ah pawlpi khat ta om hi. Ahi zongin ah a sawt het lo, Paul in tua kha 18 sung tang khawng tua Korin khua om in, tua khit ciang a Korin khua nusia in ama nasepna a ban zom ah om. A sawt het lo sungin ah tua pawlpi sunga om mite, a pawl pawl a hong kikhuasa uh hi. In tuate lakah pawlkhatte bangin Korintu masa lian 1 neu 12na bang en lehang bang kimu thei hiam cih leh, note lakah mi khat in kei Paul ka hi hi ci-in, a dang khat in kei Apollos pawl ka hi hi ci-in na ci uh hi. A dang khat in kei Cephas pawl ka hi hi ci-in, a dang khat in kei Khazih pawl ka hi hi ci. Tua hi in, kei Paulu pawl a ci tawh, kei Apollos pawl a ci tawh, kei Peter pawl a ci tawh, kei Jesu pawl a ci tawh om uh in ah, tua pawlpi khat sungah amau kipawlkhenna om ahihna kimu thei hi. Hih teng bek hi lo, Philippi khua nangawn ah zong Eudike le Sintike, Euodia le Sintike kilem lohna hangin ah, a huampi in a pawlpi kitam cih bel om lian sam kei ven. Ahi zongin pawlpi sung a mite pawl nih bang, ahih kei leh pawl thum pawl li zong phat tam thei khang, a tawm pen pawl nih bangin ah kisuah uh ahihna kimu thei hi. In tua teng khempeuh i ette i gen nop bulpi in bang hiam cih leh kipawlkhenna pen bang hun bang hun in hi ta leh om tawntung a, a khat lampang panin en lehang dawimangpa na nakpi takin sem hi cih tua kimu thei hi. A khat lampang panin en kik lehang Topa Jesu a thunget tawpna ci mai ni, a sih kuan mahmah a nakpi taka thu a ngetna Johan a lian 17na buppi bang en lehang Topa Jesu i thungetna vive hi a, tua tengah a ngetpi pen bang hiam cih leh amah a um nungzuite pumkhat suak ding, kipumkhat ngiat ding, kithutuak ding, kipumkhat ngiat ding cih pen ama thunget bulpi ahi hi. Tua hi in Topa Jesu in ah kipumkhatna thu ngen ngiatngiat ahih manin ah kikhenna pen a huam in ah Pasian deihna hi masa lo hi cih tua i phawk ding deih hi hang. Ahi zong kikhenna i cih ciangin ah thu hoih lo tawh kikhenna Pasian deih loh hi a, thu hoih lo pana thu hoih a piang dinga kikhenna ahih leh tua pen Pasian deihna hi zaw ding hi. Gentehna in Israel-te a kipan, thu umte a kipan, leitung pan paikhia a, ahih kei leh Pasian thei lote, Pasian zahtak lote, Pasian a muang lote, Pasian a awlmawh lote kiang panin ah taikhia a, i tuam om ding cih khawng Lai Siangtho in ah hong gen hi. Tua mun lian ah ahih leh kikhenna pen a hoih ahi hi. Ahi zong pawlpi sungah a nungta Pasian bia a, Jesu Khazih um a, tua a kalsuante kitot kiselna tuamtuam tawh, ahih kei leh kidemna tuamtuam tawh, ahih kei leh angsung khualna tuamtuam hanga, makai kituhna tuamtuam hanga kikhenna cih pen Pasian deihna hi masa lo hi cih tua kiphawksak nuam hi hang. Tua hi in ah, tua hi leh dotna pai kik lehang, leitung piancil in pawlpi khat hi hang a ci ni, leitung piancil lam pen i ci koih phot ni in ah, pawlpi kipat cil in pawlpi khat hi hang a, tuhun teh pawl tuamtuam kiphuan in i om pen Pasian a lungkim diam? Tuhun ciangin ah Pasian hong sawlna mah bangin mun khat pana kithehthang a, mun khempeuh ah i kizelh pen Pasian deihna hi. Ahi zong den a i gen mah banga, thu hoih lo tawh, kidemna tawh, makai utna tawh, ahih kei leh kidemna maimai, angsung khualna maimai cih bang, ei mawhna hanga hong gahkhia lungsim hoih lo tawh kikhenna cihte bel Pasian deihna hi masa lo hi cih tua kiphawksak nuam hi hang. Tua hi in ah, pawl tuamtuam kiphuan in i om pen Pasian a lungkim diam? Pasian minthan nadinga leitung pana taikhia i hih leh, ahih kei leh gentehna bang hih pawlpi in Lai Siangtho hilh nawn lo a, hih pawlpi in ah Lai Siangtho thupi sa lo a om a, tua pana taikhia i hih leh Pasian lungkim dinga. Ahi zongin ah Lai Siangtho mah ci venven a, Lai Siangtho banga kalsuan venven pawlpi hi napi, makai kituhna tawh sum le pai vai-a kitam mangin cih dante pawl ahih leh Pasian deihna hi het lo ding hi. Pasian in hong bangci muh tam, bangbang hi ta leh, tahum le tang Pasian in a pokhopsak mah bangin ah, tu laitakin ah Pasian in thu hong khen pah nai sam lo hi. A hoih a sak tawh, hoih a sak khol loh tawh om ding a, a vekpi in ah hong phal, hong omsak miaimuai phot hi. Hun nunung hong tun ciangin ah Pasian in ah hong khaih ding ahihna kimu thei hi. Tua hi in, a tawpna bang gen nuam i hi hiam cih leh, mihing i mawhna, angsung khualna le mawhna hanga kikhenna ahih leh Pasian deihna hi ngei lo a, ahi zongin thuman lo pana thuman a paikhiatna, upna man lo pana upna man a paikhiatna ahih leh Pasian deihna hi ci-in, tua kiphawksak nuam hi hang. Tua hi in pawlpi en tawmcik khat en kik pak lehang, a tungin Jerusalem pan, tua panin ah leimong dongah pawlpi hong kiphut in ah a khuakhua pawlpi om hi. Ahi zong a nungsangah, pawlpite tuamtuam in ah, a kipawl dan a tuamtuam in hong om to, hong om to in, kikhenna lakah a lian penpen khat ahi, The Great Schism kici in ah 56 kum maw hiam khat hi ngel in, nisuahna lamteng le nitumna lamteng kikhen in ah, nitumna lamteng pen Roman Catholic kici in ah, nisuahna lamteng pen Jew, ahih kei leh Greek Orthodox Jew hi dih zen kin, Greek Orthodox khawng kici in ah, tua khit teh min tuamtuam zong kipia toto hi. Tua hi in tua khit ciangin ah, pawl, a minam nama ci ni, a gamgam a, tuate a minam nama pawl kikhen khawng om toto, om toto in. Tua khit ciangin ah, kum 316 sungah Reformation pi hong om in ah, tua dan kikhen toto a, tuni dongin a kikhen ihi hi. Tua hi in, tu laitakin ah ei koici kalsuan leng hoih penin a um ka hiam cih leh, a beisate bel i hih theih, i bawl theih bangmah om kei ci ni. Ahi zongin tu laitakin tua kipanin ahih leh pawl sungah makai kituhna, sum kem ding peuh kituhna, upa kituhna lel, thudang tuamtuam peuhmah tawh pawl kikhen lo ding hang a. Ahi zongin ah hih pawlpi a mi tamta i hih leh church planting ci ni in ah, hih pawlpi pan a kigamlat zawk deuhna munah, thu um mite hong paina uh le a kikaihkhopna a nop zaw dingna munte ah, pawlpite i phuh kawikawi ding tua bel hoih mah hi. Tua ciangin ah thu um, piangthak a om nai lohna, pawlpi om nai lohnate a pai a pawlpi phuh ding Pasian deihna ahi hi. Ahi zongin angsung khualna peuh, kidemnopna peuh, min deihna peuh tawh pawlpi i kikhen khak zenzen leh tua pen Pasian deihna hi ngei lo a, a tua sungah i kihel khak ding zong lauhuai hi ci-in ah tua kiphawksak nuam hi hang. In hih ka nasep tawh Topa a lungkim ding hiam? Lai Siangtho sungah Topa deih bang hiam? Topa Jesu in ah i kipumkhat nading, upna ah i kipumkhat nading, thu hong ngetsak den hi. I gamtatna, i ngaihsutna ah i kipumkhat nading. Uniformity bel hi lo maw, uniformity cih na khempeuh kiton luailuai in, thei in thei ta kei leng, um in um ta kei leng hih luailuai cih hi lo ding a, Lai Siangtho hong hilh mah bangin ah tua a kituak thei penin Lai Siangtho tungtawnin ah, i kalsuan ding Pasian deihna hi ci-in le a tawpna ah Korintu masa lian 13 a neu 12na ah Paul in tu laitakin ah man mai a ding dan a kitel mel lo tawh kibang a, ahi zongin ni khat ni ciang tel sitset ding hi hang ci. Tua hi in, tu laitakah man a kitel mel lo man mai-a a ding tawh kibang, i telzah ding tel sitset nai lo i hih mana zong kikhenna tampi tak zong a piang hi to lai kha in cin, ahi zongin ni khat ni ciangin kitel sitset ding a, tua khit ciangin ah Topa i makaihna nuai-ah a tawntungin ah, innkuan khat, ahih kei leh pumpi khat i hih mah bangin tua bangin ah kikhenna om nawn lo ding hi ci-in tua teng tawh hih dotna dawng hi ni. Topa'n thupha hong piaksak ta hen.